Tokhaiba administration khaktana hingnabagi lambi oigani kuki NP Tokhaiba administration khaktana hingnabagi lambi oigani India lengangna athubada NSN Muiba Madi Puna Satminariba proxy singi matakta counter terrorism sataduna Sabsaba Thousal Pekatlu Haina Koki NP Manipur akan muwapum tamlakli Koki NP gi media sel na thadorakwa sirola manahai None district ki Taikhang Amadi Lenglong Khul da etek sa tharakhiba thong akan mamong ganindi Tangkhul na lusingba terrorist fraction ama oiriba NSN Muiba Amadi ZUF Kena None district sa tharakliba thawong sigi matang na India langana khut thingjinduna sabsaba thawak pekhat pasangi koki zawgi khulsing mangan takhana bigi thawdok leptana sa tharakpa sina state na lokhom thokpa thawdang lawduna miyambu ngak senma ngamdre haibadu mayek singna takli maram aduna manaba administration ama khaki makhada koki zawgi miyam punna hingmina ba haibesu oithoklaroi Indian Constitution ki makhada tokhaiba administration laiba union territory ama pina ba taliba dimanasi sumnagi yasinaba yaba political gi firep oidre masima kokizo miyam gi hingnaba gi lambi oide central lengan athubada NSN muiba amadi satminari ba proxy singi mathakta counter terrorism sathaduna kokizo miyam gi legislation laiba union territory ama constitutional oiba mawong na pina thabak thoram khongjel yang na pekhatlu haina su sirol aduna makhata rakli Koki gi khul ani mai thadok lamba yaningde Tamenglong district ki nungba subdivision da leiba koki gi khul ani lenglong amadi taikhang khul mai thadok lamba gi thau akan mamong kandem tawi thaudo si NSN IMA mari Zilangrong United Front ZUF kina sa tharamani haina Committee on Tribal Unity Kotuna maral sirakli thaudo siga madi lendana ngarang kotuna thadorakhiba statement amagi matungina thaudo si nahan pung ahumlom tarakpa duwai da khulai paibi sing sa tharaktuna khul sing si mai thadok lamani nongba gi mafam sing da leiba koki jok sing khundaba khul sing da sayol ani rong gi manu sida sa tharakpa paring naiba attack sing tialaba matam si da koki jok gi khul manga mai thadun attack sa tarakhi thaudo sing si thoingangleng muibana lusingba NSN IM amari ZUF Ramsan faction sing sa tharamani asiguma thaudo sigi matangda India amadi Manipur lengan lonia da bukulai pai group singi mathakta sabsabe action lokot pam thui UP gi Sitrakuta sahi ohum na ngai ri anga ama asian mabasta izat mangan khri UP gi Sitrakuta asian mabas ama gi manung sahi ohum na ngai ri nupi masama sai kun go humdoi suraba nupa man izat manghale haina police na phungdok khri thaudo odur scenery banupa du phare Raipura station house officer SHO Ram Singha gi matungina nupi amana maki masa nupi aduga loinana medical gi oiba tanaba ama satluraga Prayagya gi bus amada Chitrakuta halakhibane hari nupa aduna makoi gi sit adugi mayokna bada phami masu anga adugo izat mangan khiana maral sikhi nupi masa aduna kablakpa matamda makoina tonglakpa bus adu Ramnagar mapara kutakta lepki haina police nakhi Pigliba anga tuda I thulakpa urakpadegi mamana izat mahan khri haiba khanglakpane amasung police na pau pirakpan haina su SHO duna haki police na wakalaba matuna police na maralaiba mi adu phari makhata ba ain goeba thabak lokhot pa hokri haina su pau source aduna makhatari for Sijinnaduna natraga dialogue tawnaduna ingtapa purakpa pambra haibisi India lengana khangalau NSN IM ga India Leingak lainakhiba ceasefire gi ground rules India gi security force na thugaidakli haina maral siraduna ingtapa purakpa si nampura forces inaduna purakpa natragana dialogue tawnaduna purakpa pambra haibisi sabsaba wafam ama India Leingana khangalakpa mathau tare haina NSN IM gi makedigi phungdorakli ingtapa purakpa gi lambi ama hekta oisanu maduda Naga miyam sing Khongpham setna laidi haina NSN IM na thadorakhiba sirol amada pali sirol aduna makhata na hai Indian Security Force na Urkhol District ki TM Kasomda misam singda awaba piri Senapati District ki Makoilong di amadi thangnaba khul singda judicial warren yaudana yumthong khudingi thibu homgi thabak sathaba mafam sing adubu militarize takthokpa amadi misam kunja mari fajin khibagi thong kya sathari haina maral siri asiguma thodok sing asi miyoiba magi fundamental rights sing khongauna bani
थोक्लबा वाथोक लानथोक मयाम असिदा मिसम सिंगबु ngakpa हाइबि सिक्युरिटी फोर्स सिंग मथौनि अदुबु तायोनाबदा इरांग असिगी मिंगदा सिविलियन सिंगबु ओटपेगी थबा अमस थरि सिरोल अदुना मखाताना हाई इंडियन सिक्युरिटी फोर्स सिसफेयर की ग्राउंड रूल थुगाइदुना नगा तापा मफम सिंग सथरिबा मिलिटरी एक्टिविटी सिंग असि यामना लेबक थिबनि इंग सिंगना लेरंब खुल कया मिलिटरी जोन गुमना ओंथोरकली इंडिया लेंगा क लैनखिबा सिसफेयर की ग्राउंड रूल असि बायलैटरल एग्रीमेंट मरम अदुना सिक्युरिटी फोर्स सिंग मखोगी अनिंग अपाम्बगी मतुंगिना ग्राउंड रूल थुगाइदुना थबक सथबगी सिक्युरिटी फोर्स सिंगदा हक लैति हाइना सिरोल अदुसु मखाताना पलकली म्यांमार रिफ्यूजी सिंगना पासपोर्ट याउदना यूनिवर्सिटी द मिंगसन ब यहनबियु हाइजरखिबा वकत दिल्ली हाई कोर्ट न खनगदौरी लेबा असिदा लेरबा म्यांमार रिफ्यूजी सिंगना मखोगी जियोग्राफिकल रेफरेंस याउदना यूनिवर्सिटी सिंगदा एडमिशन तौदुना लाइरिक लैसु तंब यहनबियु हाइजरखिबा वकत अमा दिल्ली हाई कोर्ट न मखाताना खनखिगदौरी पिटिशन असि Mong Henry Onglin Koba Myanmar refugee Amanamaki legal team Kusan Maduna Delhi High Court file Torokibani. Petition National Labor Sigima Pandiki Lakpamioi foreign applicant Singidamakti Makwagi geographical reference Takpa passport Tangai Fadana Matauta Hena Delhi University in the Fondoki Wapam Su Selen Torokibani. Wakadasi Delhi High Court na Lakotuna Kanava Horagavasu Asifawada the petition Sigi Lebak Tamang Kidri. Court की मैकेरी सुहिरा मसीगी मतंग लेवासिना रिफ्यूजी अमसुम सैदांग लिबसिंगबो जंगजफम पिबंगंबा UNHCR ना सखंग एप्लिकान अमा ओइब्रा हाइबद वेरीफाई तौनबा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स अमसुम मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स हाइजखरि वाफम असि वेरीफाई तौबगा लोइनना यूनिवर्सिटी दा मिंग चनबदा पासपोर्ट याउदन अयाबा पीबा याब्रा हाइबदसु खंगलकदबनाखि मिनिस्ट्री अनि की मैकेदी वेरीफाई तौरगा पिरकपा रिपोर्ट संगी मतुइना पिटिशन असि की मखाता वेल कोर्ट न सथगने हाइरि military operation sathaba maram sadhi senapati district ki makuilong di security force na operation sathanaba honarakpa sida naga people's organization nungnang bu phungdokladuna naga taru hat khibigi asumbo royal ngairingai da military operation sathanaba honarakpa maram sadi haina naga people's organization na phungdokri pamising da NPO gi law secretary NG sunthana hai Haukiba July Taraga Marigi Numidang Senapati the Tokiba Miyangi Iwadu Makuilong did military operations at Tagadore Haina social media viral Irakibu Wapam Amadagini Nagamisam Tarukat Kibigi Matang houses Satari Batizan Badua Marilena Naga civil society in the Nunang Fundo Naduna Laikidrava Nagatar Odugi Mihatki Matang that Tizan Begi Progress Asina Yamna Tapashida victims in Imung Manung Amasum Nagamiam Tawai no Hendry Bengal की एक्सीडेंट हमारी सिरे अनिसोकली वेस्ट बंगाल की पूर्व मेदिनीपुर डिस्ट्रिक्ट का नथौदुना लाकपा लोरी अमन खामदुना लेबा बस अमन थोमजनबदगी मियोय मरी सिक्रे अमसम अतोपा अनिना सोकले हाइना पुलिस ना फोंदोखरे सीनियर पुलिस ऑफिसर अमन फोंदोपगी मतुंगिना दि थौदोदु नहान नोंगालमदाय पुंग अनिगा मखाइरोम ताबदा पूर्व मेदिनीपुर डिस्ट्रिक्ट की कोंता सब डिवीजन की मनुंगसना लेबा हेरिया मनाता थोखिबने हेनसु पावमना मखाताना फोंदोरखली